Tẽensã rẽmba n kurs b kursã, pa woto, n bas b tẽensã n kurs b kursã, n zoe n bas b buudã, n toe n misa, n bas mis bɛd-bɛdã tɩ n ti zãna, n ti bõndo sẽn kũndu, n kẽ be sẽn pa yɩɩd nebã tãab bɩ nebã naase. Bãmb me na n kos Wẽnnaam tɩ b tar tɩ kõ yika ye, tɩ b dee tɩ na n yɩa ka, tɩ b tʋ n dõde n kãabe n maan yɛla fãa gill kɛp ka tɛka wa mik tɩ pa na n tõog b ye, tɩ bãmb me kell n be b zĩigẽ wã. La b sẽn wa n kẽesa mosã t'a Iblis le poorẽ mosã na n kẽ mosã n na n wilg pʋ-peel namba, tɩ b rɩk Wẽnnaam nonglmã mosã, n dɩk Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã nonglem mosã, n dɩk jihaadã nonglem mosã n lebs poorẽ, la b nog yɛla taab nonglem mosã wa loog taoore. Pa kʋʋd lobg n yaa sɩda, pa pid nug-bĩng n yaa sɩda, pa maand maand n yaa sɩda, pa kẽngd bagr n yaa sɩda, rẽ vʋʋmame. La fo saamba nonglem ne Wẽnd nonglemdo bʋg n yɩɩdɛ? Tɛdb la ba nan bãn gidg b dĩinã la pa yaa pãa sɩde ba nan bãn la b zoeya. Pɛdb yaa ba nanga la b nonga, pɛdb yaa ba namba la b zoeya, tɩ Wẽnd me sõd rẽnd dĩinã pʋgẽ wilg nebã fãa. In kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Haya sẽn faamba fu-sabla rẽmba tɩ gɛɛb namba pagba la tẽnsã rẽmb la sẽn kurs b kursi tɩ b na n pʋg nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, b wʋmame, b sakame. La Wẽnd yell sã n wa tɩ fo ba yell wa, bʋg n yalsdɛ? Wẽnd yell sã n wa tɩ fo komb yell wa, bʋg n yalsdɛ? Wẽnd yell sã n wa tɩ nabiyaamã yell wa, tɩ fo pag yell wa, bʋg n yalsdɛ? Woto la b sõd n kẽng n tɩ tãs yɛl nii wã fãa. Yã wã me la sẽn kal tõnda, yã wã me la sẽn kal tõnda dɛ. Nug ming baa fʋɩ ka bɛ, sebr baa fʋɩ ka bɛ, nas pa yũudi la y ba namba la y na n lebg y rʋbsɛ. Bad ba wa yɛm tɩ tʋʋm kãngã pa ta y raabe tɩ f zoet n pʋgd f saamba tɩ Wẽnnaam dĩin dɩga. Pa woto ba namba koambã b lebga wẽn-kɩɩsdba, b pa sak sũnna ye, sũnna wa n tɛka fo tɩ bãmb yiki n tẽo kɩf n namb kursi la b yɛl kɩf n namb futu n be wẽn-kɩɩsg zug n pa tagd misir meng ye. Pa woto n yaool n be fo zakẽ wã, pa pʋʋsdɛ misrã rãmb pa miba n be fo zakẽ wã. La Wẽnd sẽn wa n na n tɩ sãam fo yellã yaa koambã n yik n dee tʋʋmã mosã n tõnde fo ne tɩ tɩ Wẽnnaam laokba maa b kot Wẽnnaam laokb tɩ yaa bãmb zãad zakã mosã, tɩ fo rɩk sɛɛs mosã n del mosã n yĩm koambã yelle tɩ yaa maan y koambã doosdɛ tɩ rũnd rũndã tõnd paamad meng bãmb yaood kʋʋrã wã, bãmb n get koomã yelle ay tõnd alhamdulillah mosã wã tõnd yella manegame, tɩ koambã yaool yaa wẽn-kɩɩsdba. Wãnkat kãngã mosã fo ne Wẽnnaam tɩ n sʋka koambã ne Wẽnda bʋg la fo yãk yã yãka koamba. Wẽnd me bas pa ne koamba, fo koamba la fo sob namba sã n yet tɩ f na n yeel yã wẽ la tõnd yeta tɩ f sẽn gom n yaa sɩd la a la a ningd sẽn wa ne wã a na n lebga wĩ tɩ b yõk fõ sẽbe, la a ning f sẽn wa ne wã a na n lebga wĩ raoog tɩ b yõk fõ sẽbe. Pa woto buudã na kẽndra tõnd bɩ dĩinã pʋgẽ la dete tɩ kõn base d bɩ pʋgẽ wã la dete tɩ kõn base. Pa woto pagba n lebg zag sob n namba tɩ d nog la kɩn namba n kõ pagba d sẽn me zakã n sa poore tɩ pagã n sok tɩ fo kẽ la a sok tɩ f yi ba yaa saag n wata saagã na pãb f yĩnga kõn to n paam sor n kẽ. Bad sẽn yet woto wã yaa bõe zakã lʋa wã fãa gill kɛp yaa pagba n zãad rũndã tɩ rapa pʋgda n lebga lebende. Pa woto rapa pagba n tʋmd n zãad zags rũndã la b yaood koamba kareng la b kõ namb la b raad b futu la b raad rɩ namb la bõn-bõe kɩtame tɩ pag raoka sor n gom ne pag rũnde. Pagã n lebg fo soab mosã Wẽnd sẽn yet pagã maan bũmb ninga fo pa tõota maane sã n yet tɩ b na n yeele tɩ b yet pagba n pa tõe, pagba pa tõe dɛ. Tõnd makba n kong pa maam yembrme yaa nebã fãa, yaa ned yella pa ned yell wa yaa nebã fãa, pa limaamba meng pagb la sẽn be yĩngã n dayda la ya wa limaamba meng pagb la sẽn be yĩngã n dayda yaa tõnd yella yaa dũniyã n lebg woto ka pa ned fãa yell dɛ. Rɩl wãnkat kãngã mosã nonglmã Wẽnnaam nonglmã pa poore tɩ pagba nonglem loos taoore, Wẽnnaam nonglmã a pa poore tɩ pagba nonglem loos taoore. Barka tõnd sẽn wa tɩ wilgd yaa nins misã wã la d wilgd yaa nins moẽmbã pa sɩda a zãn ne sɩda. Pagba n pa sak la d goama neb n kong la pa wʋmd goam la yã fãa pa sɩda, yã fãa pa sɩda. Yaa goamã zĩig n pa ta bal ka fo na n gom fo pa ne tõnd me yel bɛda la yã. Kazalika tõnd fãa gill kɛp rũndã wã ned fãa yaa fõma biisã. Bãmb sẽn yeel n be, Wẽnd sẽn yeel ka ye, Wẽnnaam tɩ n tʋʋm sẽn yeel ka ye. Yaa fo me kẽem namb la f yapa bãmb sẽn yeel la yãmb me naaga taaba ra wʋsdɛ. Yaa tõnd yao la foode, tõnd kẽem la foode, ra leed ne nebã dɛ, nebã sẽn belgd fo tɩ f pa mii wã, tõnd sẽn bee wã pa woto dɛ, ra bas tõnd la f kẽng kɛɛng dɛ, kell n pa tõnd sʋka ka. M sʋk fo n gee fo na n dam n tɛɛra fo togsa f kẽem bɩ fo mu-bilã raaba fo togsa f kẽem bɩ fo zaka meeba f togsa f kẽeng bɩ fo wa lebg dĩinã mosã la f yet kẽemã sã n pa kẽnge fo pa kẽngdi. Fo kẽemã la f soaba, fo yaoã la f soaba. Kazalika arzɛkã n lebgd fãa soab rũndã yẽ la d pa kɩɩsda. A rʋʋsd yĩngr rʋʋdame, a kẽesd tẽngrã d kẽedame f ba ne arzɛkã kaas n pa gɩd tõnd ne bũmb ninge. A yaa la nin-kẽembã tɩ dĩinã bãmba pãng sa ye la a yeel talsã tɩ rɩɩbã sẽn ka la sẽn kɩt dĩinã pa tõnd tũ me rat n tũ dĩinã yaa la rũndã f sã n pa tar baa bilfu dĩinã tũub yaa toogo tɩ bãmb me be zaalmẽ wã zĩ la b yeele ra sãmba yaa a dĩinã sẽn dig woto yɩla f pãngã n sat f yaool n sɩng sẽn tar pãngã woto sã n pa fo wɩk f meng fo me maana f ra sãnda yaa la fo me zoe n du tãensã tɩ n daar bɩ paam bũmb bilf wã me zak la f yaool woto dĩinã tɩ Iblis yet f kẽ togsa sɩda f ba ne bãmba be be na n gĩndigdi tɩ ra kãana n ba yeel yaa a tõnd ning wã maa ne doose tõnd pa tar tã ye. Bãmba pa gom diibã gomde tã wã la bãmb pa tare la ka bãmb watame nan be n gada be tɩ tõnd watame. Alla diinã soab mosã diinã soab bɛ tɩ kẽ be tɩ bãmb ratame la pãensa ye tɩ kom-maanegã ye tɩ bãmb ratame leb kãsem ba dɩ pãng yõod la b yaool n wa bãmb bas n looge tɩ ra kãana n ba ye tɩ vʋɩɩg n kae tãn ka baa yĩndaar n wa zuwa d wʋma kibara yaa la d pa tõog n wa ye mikame tɩ d gɛl gɛta woto woto n da yit woto n wat n yaa mam da be dõn nambẽ tɩ sɩb ne namba woto sẽn tar b tõosã fãa lebga tɩ pak n kõ la lebg wa pagɛ. Yẽ pa na n be dɛ, yẽ pa na n be dɛ par wẽnd rũndã fãa yaa pak n kõ leb sẽn wa pagɛ. Yẽ kõn kelga baa ye tãka ye wa fo ba ne ha tɩ talsã me zĩig woto n pa wʋmde fo yã sẽn kelgd ba yaa b tar n dɩtẽ nebã fãa basa dĩinã la b zoe fo pa ne arzɛka wa n ta n kɩ tɩ b ferem yã wã fãa pa lebg soaba pʋgẽ dɛmba la woto, pʋgẽ dɛmba la woto dɛ tɩ zĩisã yel goam yik n lʋɩ sʋka pa d be wetẽ wã maan zĩisã b sob n namba zĩinã ye pa sõma ka yaa la maan y doose tõnd n be ka wa mor bal la tõnd rata sõngd ne more tõnd sẽn be ka wa yɛla fãa sõm la mor n ka be fo na n yik n kẽng kikoobo n tɩ ko-ki ning baood pa yeme n baood mor mosã yɛla nebã fãa mor la fo nin-yaalga ra la ye yãmb tɩ ra la dɛ la y tɩ yaa wiibd la d sẽn laada fo ba ne fo na n yik n tũus zĩiga n maan f soaba n tɩ ko n paam yiga n loe bɛd-bɛda n bãng tɩ f paamde mos tɩ f yet tɩ maan f dao tɩ mor mosã la fo rat n tũ wẽnde sõng tɩ yaa karsaam bal la tõnd sẽn be ka n datẽ. Est ce que dĩinã pakra yaa n zẽmsa tʋg n koon tɩ n tɩg yaool n bao more alhaala yaa woto tɩ tẽnsã pʋs n dãmbe tɩ b bas tɩ bãmb vʋʋg n kolg tɩ bãmba nan baood par sɛd namba n na yẽrd n kẽede fo ba ne baa dĩinã pa sõma wã ned pa gomd yɛs ye tɩ zĩisã taa n dɩk zĩ-kãngã tɩ yẽ sãam tɩ tõndb yiki karengã ye pa tõnd kareng ye yaa sãd n yii yaa wa yʋngõ, sãd n yii wa yʋngõ, sãd n wi zaka menga pa me sẽn bee ye pa mi pagba sẽn bee pa mi koamba sẽn bee yaa tolba bal la ned fãa wɩɩs taoor sẽn pʋgda yel-kãe b dĩig wã yaa sẽn kẽb pʋgẽ wã yẽ kurs b kurse la basb tɩ sẽn yetɩ b na n tõe dĩinã ned fãa lebg n dɩk yɛl ni wã yaa yembd n loos f taoor n gese yaa bʋg la fo n põsã ned fãa rɩk yɛla nii wã n gãneg f taoor n gese zĩnd n manegẽ bas gõeem taald woe yʋng sã n ta bɩ f bas gõeem taalo la f kiis f bugmã meng tɩ yẽbg n lebg lik n paase la f sũnug f zug yel-kãeb nii wã n gese mam sẽn yet n fasma dĩinã yɛla mam yi wã yɛla mam põsa mam sẽn gãe woto sã n yaa mam yaoogã pʋgẽ bõe manegɛ tags yã wã dɛ fo ba ne rẽ la f wa n na n contrôle la yaa b wa n yãka neb nins me sẽn kẽ dĩinã pʋgẽ yaa nin-yo yaa tõnd la sũnna rẽmba. Tõnd sɩnga ka bõn-bõe rãmba tɩ bõe yel bãmb me tɩ ashab shimal sor ka n kẽngd rɩtgde ashab shimal yaa yʋy ka ye tʋʋm ka ye yaa yʋʋrɛ tʋʋm ka ye lois pa maneg ye fo ba ne nonglmã paɛ poore wẽnd nonglmã paɛ yãmb ning n poore tɩ n tʋʋmã nonglem paɛ poore bʋ-yood taab nonglem n wa zĩigẽ wã ashab shimal.